Дукха ширачу заман чохь дуьйна нохчийн къоман кхетамехь деза хилла йоӀан сий, зудчун сий бохург. Зудчуьнгара даьлларг дерригачу тайпана, тукхаман цӀийнан цӀарна тӀедогӀуш эхь хиларе терра, иштта шатайпа хилла зударшца латто еза юкъаметтиг а, цаьрца хила беза ларам а. Зуда йийнехь, цунна дуьхьал чӀиран шиъ луьйш хилла. Вайн къоман эсехь инзаре дукха масалш, дукха хиламаш бу зударийн, мехкарийн сий бахьана долуш стеган цӀий Ӏаьнна а, стаг хийла сиха къастийна а. Зудчун сий дарал доккха хӀума лоруш а ца хилла нохчаша. Цундела зудчо шен корта Ӏовра боккхуш, леташ волчу шина боьрша стагана юкъа шен кортале тесча, мел доккха дов къастош велахь а, и шиъ дӀасаволуш хилла. Нохчийн йоӀ даим хилла оьзда, эсала. Иза даим эхь долуш, бехк болуш хилла. Шен дегӀан сий дайна я сий дайийтина ехачул Ӏожалла гӀолехь хетта цунна. Цунна масал а долуш ду. Инарла Ермоловс Дади-Юрт яккхарх долчу тептар тӀехь оцу юьртара зударий а тӀехь шаьлтанашца шайна тӀелетар бохуш яздо. Нохчийн зудчуьнгахь турпалаллин агӀонаш ю. Цунна тоьшалла ду Гихой Таймас. 10 шарахь паччахьан эскаршна дуьхьал къовсам латтийна оцу зудчо шен болчу ницкъаца. Иза куьйгалхо а йолуш, тӀаьхьахӀоьттина бӀаьхойн тоба а хилла цуьнан. ТӀаьххьара 1842-чу шарахь Яндарехь паччахьан эскаршца хиллачу цхьана тӀеман къовсамехь йийсар йигна Таймасна. Иза караялийнийла шена хиъча, Петарбухехь волчу Микалай-паччахьо омра дина хилла, вайна дуьхьал тӀом бина йолу и зуда суна тӀеялае аьлла. Шен нохчийн духарца ялае аьлла а хилла цо иза. Иштта Петарбухе дӀайигинчу Таймасхин Микалай-паччахьан зудчо жовхӀарца кхелина дашо зӀе а елла совгӀатана, ахча а делла. ТӀаьхьа а набахтера маьрша мукъа а яьккхина, дӀа а хецна Таймасха, цуьнан къонах хилар бахьана долуш. Гуьржийн сийлахь воккхачу яздархочо Александр Казбегис яздо: «Нохчийн зуда массарел маьрша ю, цундела массарел тешаме ю. Шегара цхьа а эвхьазло ца йолуьйту цо, шен боьрша нахаца маьрша къамел дан бакъо йоллушехь». Вайга Дала а, Шен тӀех хаза хиллачу къамелашкахь Делан Элчано а, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏарбой хила ца баьхна. ХӀора къоман шен кхолламе, дахаре, ша Ӏаш дехаш долчу махке хьаьжжина хуьлуш ду Ӏадаташ, ламасташ. Вай нохчий ду. Цо чулоцу юьззина йолу бусалбалла. Вай нохчий ду дукха заманашкахь Ӏазап ӀиндагӀехь а даьхкина, лаьмнийн кийрахь дина, лаьмнийн махкахь кхиъна. Вай йиш яц шайца Ӏаьржа ун бен кхин хӀума доцучу маьттазчу Ӏадаташна кӀелсовца. Вай бакъо яц, оьзда яхь йолуш хиллачу вешан дайн весет а дохийна, бӀеннаш шерашкахь вайна сагатдина къежделлачу нохчийн лаьмнийн бӀаьрхьажа. Хала ду, шех дуьне олучу хӀокху балийн цӀа чохь нохчаш ца ловхуш хӀун дисна дийца. ТӀехӀоьттинчу муьлххачу а бохамна хьалха цкъа а къарделла, корта таӀийна, динах, оьздангаллах, юьхьах, юьхьах доьхна дац нохчийн къам. Вайна тӀехь Дела ван а вац, я хилла а вац бохуш йолу коммунизм лаьттина, вайн дин лелор хьарам деш, хӀетте а ца тесна нохчаша дин дӀа. Оцу сийначу Сибрехахь текхна долчу оцу халчу 13 шарахь клубашка, иштта кхечу къаьмнийн ламастехь самукъадоккхучу меттигашка охьахийшарх ларбина нохчаша шайн йоӀарий а, зударий а, ур-атталла деша а ца бохуьйтуш. ЙоӀа ша до шен дегӀан сий. Шен дегӀан сий а до йоӀа ша. Мехкарий сий доцучу махкахь къонахий кхуьур бац аьлла ду Ӏеламнаха. Иза бакъдерг ду, шел бакъ кхин хила йиш йоцуш. Аганахь дуьйна, аган иллешца дӀабаханчу къонахех масалш а дахкош, иштта хилалахь, иштта кхиалахь хьо а бохуш, кхетош-кхиош хилла нохчийн наноша къонахий. Цундела шайна дуьне а ца девзаш, амма дуьненна шаьш бевзаш, къонахий хилла нохчийн къоман. Кхин хир бац те иштта наной? Нохчийн йоӀ, хьо духарца а, леларца а, боларца а ма ю дуьненахь муьлххачу а йоӀал оьзда хила езаш, хаза хила езаш, цхьаннах тера а йоцуш, хьайх тера хила езаш. Хьо хир йолу нохчийн нана ма ю вайн махкан хьанал дика кӀентий кхио безаш. Хьох ма ю хӀокху мехкан дегайовхий. Дала сий дойла хьан, Дала сий совдоккхийла хьан, нохчи йоӀ.